שריי, עס איז נאך שווער צו זאגן. איך שריי, איך קען שוין נישט אפשרייען. ברוכים הבאים בשם השם. גבריאל, הייב אן. ראפראוויטש אליין. דאנערשטאג פרשת ווארום תשפ"ב. ברוכים הבאים בשם השם, אין נאמען פון אידישע יתומים דא גרויסע כבוד מקבל פנים זיין די חשובע עולם וואס איז געקומען הערן דבר השם. היינט האבן מיר די גרויסע כבוד און זכות פארצושטעלן איינע פון די גרויסע מרביצי תורה, ניין, נישט די גרויסע מרביצי תורה, נאר די גרעסטע מרביצי תורה וואס איז דא היינט אין אמעריקע, אין יוראפ און ארץ ישראל, איבעראל וואס מען הערט יעדן טאג שיעורים אינדערפרי און ביינאכט אין אלע אידישע געגנטער, וואס געבט אריין חיזוק אין די עולם, וואס ס'איז דא מענטשן וואס זיצן אינדערהיים וואס קענען נישט ארויסגיין, וואס איז טויזנטער מענטשן וואס מ'איז מזכה מיט שיעורים און תורה יעדן טאג, וואס און ווער איז דער אונזער גרויסער מנהל הרב הגאון רבי אליעזר ברוך בולד שליט"א, דער מנהל פון ארגון שיעורי תורה. היינט די נושא איז פון אלה אני בוכיה, אז עס האלט מען שוין ממש אט אט פאר תשעה באב, און און נאך אלץ כי רחוק ממני מנחם, ס'איז נאך אלץ נישט אויפגעבויט די בית המקדש, און אויף דעם קלאגט מען. און אויף דעם דארף מען וויסען וואס איז אונזער אויסגאבע, וואס מען דארף טוהן אין די טעג ס'זאל זיין נענטער און נענטער די גאולה שלימה. און און היינטיגע ספאנסער אויף די שיעור איז הרב אברהם פנחס בערקאוויטש, לעילוי זיין זיין מוטער גענענדע בת רב שלמה עליה השלום. יעצט האבן די גרויסע כבוד פארצושטעלן אונזער מנהל הרב אברהם אליעזר ברוך בולד שליט"א. שכוח רב אפראמאוויטש, שכוח פאר די ווארעמע ווערטער, האסט מיר אויסגעכאפט די גאנצע דרשה. מיר שטייען סמוך ונראה פון די יום המר והנמהר תשעה באב, וואס ער האט געזאגט טאקע אין די הקדמה על אלה אני בוכיה, דאס איז די שטערקסטע זאך וואס שטייט אין קינות, אין די איכה, על אלה אני בוכיה, עיני עיני יורדה מים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, אנדער טייטש מנחם גייט דער אייבערשטער, אנדערש טייטש משיח, גאנץ כלל ישראל איז זיך מתאבל יעצט אין די טעג, מען ווארט יעדע יאר נאכאמאל תשעה באב און נאכאמאל שבת נחמו, א גאנצע יאר אין אלע תפילות האט מען אינזין די בית המקדש בפרט די דריי וואכן, און ס'חזר'ט זיך איבער יעדע צרה און יעדע צער עגמת נפש וואס א מענטש מאכט מיט זאגט ער דאס איז א חלק פון די גלות, רחמנא לצלן האבל המקום מנחם מתים בתוך שאר אבילי ציון איז א חלק פון די פעקל פון די גלות, א חלק פון די פעקל פון די גלות, אונז האבן נאך געהאט אין די צייטן דער ריבניצער רבי וואס ער פלעגט, כ'האב געהערט פון זיין גבאי זיין הויז בחור ר' פנחס בערקאוויטש, ר' פנחס, ער האט מיר דערציילט ער דער ריבניצער רבי האט געזיצן יעדן טאג פון די יאר זעקס צו אכט שעה כפשוטו מיט א זאק און געגאסן איבער מיט אפר א גאנצע שיסל אויפן קאפ, יעדן טאג געזיצן אזוי, און אין תשעה באב האט מען עס געזען, אבער א גאנץ יאר האט ער עס געטון טאג איין יעדן טאג, נאך געווען צדיקים וואס האבן פארשטאנען דאס, געשפירט די חורבן אין היינטיגע צייטן, אבער על כל פנים אונז דארף מען רעדן פון די זאכן, און זען ווי מען קען זיך מחזק זיין, און זען וואס איז די אויפגאבע פון די טעג, פון די ימי אבילות, און נאכדעם קומט שבת נחמו מ'וועט זיין די נחמתא, מפרשים די ארץ צבי די טאטע פון ר' בונם פשיסחא ער שטעלט זיך אויף דעם, ער זאגט, האסט אמאל געזען א מענטש ער האט נעבעך א צער אבילות, ער מאכט זיך א אבילות, און נאכדעם שפילט ער אפ א נחמו, אה, יעצט איז נחמו, איך בין פרייליך. א מענטש איז זיך מנחם אויף א אייגענע קינות, וואס איז פשט אין די גאנצע נחמו נאכן קינות, און נאכדעם גייט עס זיבענדע נחמתא. דער חתם סופר אויף די סוגיא פון די הלכות אבילות בבא בתרא ס' עמוד ב', ברענגט דארט דער חתם סופר א תירוץ, מורא'דיגע פשט, און מען קוקט דארט אין די ווערטער איז זייער טיפע ווערטער, ער גייט אויף די גמרא כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה אין גירסא בנחמתה, און די גמרא לערנט דאס אויס פון א פסוק שישא אתה משוש פריי זיך כל המתאבלים עליה. די לשון איז ביידע לשון הווה, שישא פריי זיך יעצט, כל המתאבלים יעצט, ס'וואלט געדארפט שטיין כל אשר יתאבלו, ווען די בית המקדש וועט ווערן געבויט. וועט מען זיך פרייען אויף די פריערדיגע אבילות, נישט בשעת מעשה פון די אבילות איז דא די שמחה, זאגט דער חתם סופר ניין, בשעת אבילות איז דא אין די אבילות אויכעט א שמחה, הווה, יעצט. וואס איז פשט אין דעם? זאגט ער ווייל ווי קומט אין אדם מתאבל על חי, א מענטש וויינט נישט אויף א זאך וואס וואס איז נישט פארגאנגען, די סיבה פארוואס אונז וויינען איז ווייל דער אייבערשטער אויבן גייט בויען א בית המקדש און ער גיבט אריין יעצט די מינוט א תשוקה יא מען זאל בויען ווייל יעדע יעדע מינוט קען מען בויען בית המקדש, עס קומט אויס דער אייבערשטער האט אונז אינזין יעדע מינוט אונז אויפוועקן אין אונז א תשוקה מען זאל וועלן האבן א תשוקה צום בית המקדש, מען דאווענט, מען בענטשט, ווי מען גייט איז אלעס בית המקדש, המן יש שמיה רבא, אלעס איז בית המקדש, דער אייבערשטער גיבט אריין די חיות און די זיכרון, אה דער אייבערשטער האט מיר נאך אינזין יעצט, דאס אליין איז די נחמה, ווען מען דערמאנט א אבל, דער אבל קומט צוליב דער אייבערשטער האט אונז אינזין אז ס'איז דא שוין יעצט א נחמה, דאס אליין איז די נחמה. דער חתם סופר איז מפליא דער ווארט, ער ברענגט פון די מחצית השקל אזוי ער טייטשט אין איכה, זכור תזכור תשעה חלי נפשי, זאת אשיב אל לבי על כן אוכל, דאס אליין בשעת איך האב א צער, פארוואס האב איך די צער? ווייל דער אייבערשטער האט מיך אינזין פון אויבן ווייזן ער וויל די בית המקדש, אה, איז יא דא א בית המקדש, דאס אליין איז גיבט מיך האפענונג ווייטער. דער פשט פון חתם סופר אזוי זאגט דער צבי, דאס איז זייער א גוטע פשט אויף אויפן תשעה באב בשעת אבילות איז דא עפעס א נחמה אין די תשעה באב, ס'איז א סימן אז ס'איז דא יא א בית המקדש. אבער וואס איז פשט נאך תשעה באב מאכט נחמו מיט ז' דנחמתא? און ס'איז נישט נאר א סימן, זעט זיך אויס דא עפעס א נייע נחמה יעדע יאר, וואס איז די נחמה? וואס איז געווארן דא? צווייטע שאלה איז די אבן שואב. מדרש אבן שואב איינער פון די ראשונים, אלע פרעגן די קשיא, מען זאגט אין רחמי כי לקחה מאת השם כפליים בכל חטאותיה, מיר האבן באקומען טאפלט די פעטש פאר אונזער חטאים, יעדער ווייסט דאך די מדרש אז ס'איז געווען חטא בכפליים און נחמו נחמו עמי בכו תבכו אלס שטייט טאפלט ווייל ס'איז א טאפלט, פרעג אלע ראשונים, דער אייבערשטער איז דאך א מרחם, ער צאלט נישט טאפלטע פעטש, וואס איז פשט טאפלטע פעטש? איז אלע מפרשים כל אחד לפי דרכו, ראשונים מיט אחרונים גייען אריין אין דעם, די מהלך פון רוב איז אז א חטא אליין האט צוויי זאכן, האט די חטא אליין, און ס'האט אויך די איכות פון די חטא, למשל די אלשיך זאגט אז מ'גייט אוועק פון די אייבערשטער און מ'גייט צו בארות נשברה עבודה זרה, די מרחק איז ווי טאפלט, אזוי ווי טאפלט, אדער איז דא צוויי ירושלים, ירושלים של מעלה ירושלים של מטה, רבי חנן וואסערמאן אין קובץ הערות אין בעק פון יבמות האט א מער פשוט'ע מהלך אז די אייבערשטער איז ערשט מעניש די גוים און מ'איז נכלל אין די עונש, און אז אידן טוהן נישט תשובה, מ'כאפט נישט, גיבט ער א עונש דירעקטלי פאר די אידן, אזוי ווי קאוויד אין די גאנצע וועלט. רחמנא ליצלן נאכדעם איז דא א טאפלטע עונש און אזוי נחמה, אידן באקומען באזונדערע שכר חוץ פון די פעקל פון די וועלט. די ס'דא אלע מיני פשטים אין דעם וויאזוי מען לערנט אפ די סוגיא פון די כפל'דיגע עונש און די כפל'דיגע נחמה, אבער מען דארף פארשטיין אז ס'זעהט זיך אויס יעדע עבירה אויב אזוי וואס א איד טוט א עבירה איז דא אין דעם צוויי חלקים, וואס איז דא ספעציעל דא לגבי די חורבן וואס מען באקומט טאפלט פעטש פאר די עבירות, און נאכדעם איז דא א טאפלט נחמה ספעציעל פאר די פאר די נחמת החורבן. דריטע זאך איז, יעדער ווייסט די מאמר חזל, די גמרא תענית, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה אדער בנחמתה, אלע מהרש"א פרעגט שוין די קשיא, אין בבא בתרא סמך, יעדע איינער טוט עבירות, ווער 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 עסט אויף תשעה באב? יעדע ערליכע איד טוט עבירות אויף חורבן, מען האט עס אינזין, מען דאווענט, מען בעט, די מהרש"א זאגט יא, פשיטא, ס'איז א געוואלדיגע זכות מ'וועט זוכה זיין כפשוטו בבנינה. די ריטב"א לערנט אין תענית אז ס'דא צוויי תחיית המתים, ס'איז דא תחיית המתים לעולם הבא, און ס'איז דא תחיית המתים פריערט ווען די בית המקדש וועט געבויט ווערן, איינער וואס איז מתאבל ווי ס'דארף צו זיין, נישט נאר וועט ער זוכה זיין צו די שפעטערדיגע תחיית המתים, נאר צו די פריערדיגע קענען זען די בנין קדושת לוי, על פי חסידות ווייסט מען, זוכה ורואה, אויב מען קוקט אויף די בית המקדש, מען לעבט מיט דעם, שפירט מען שוין אביסל קדושה הזדכות פון די בית המקדש, און אזוי שטייט אין תנא דבי אליהו, איינער וואס איז עוסק ומתאבל בית המקדש, באקומט ער רוח הקודש, און דאס איז די פשט ווייל ער לעבט אין בית המקדש. תפארת שלמה זאגט איינער מתאבל אויף די ירושלים נישט ווייל זיין צרות וואס ער האט, יעדער געווענט האט א צרה, אוי בית המקדש, אויפן שכינה, ס'דא העכערע בחינות, אבער די פרי צדיק לערנט נאך אנדערע ספרים הקדושים. אז ס'איז דא יעדע, אפילו מיר האבן נישט אלע זאכן פון בית המקדש, אבער יעדער באקומט עפעס. בונה ירושלים, יעדע מינוט איז דא א בנין ירושלים, מען זאגט נישט אז ס'גייט זיין, יבנה ירושלים, מען זאגט בונה ירושלים, המחזיר שכינתו לציון, יעצט, גואל ישראל, יעצט, אלע זאכן יעצט, ווייל אין א געוויסע בחינה, אפילו נישט אלע תפילות זענען נתקבל געווען, נאכנישט נתקבל געווארן, באקומט מען עפעס שוין יעצט פון דעמאלטס, סאו ס'דא יא עפעס א נחמתא, סאו וויאזוי מיט מדחיק זיין זוכר ורואה יעצט צו שפעטער און ביידע? פארוואס איז דא אזא הבטחה? מיר ווייסן שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, אלע שכר איז אין עולם הבא, ס'דא מצוות וואס דא געוויסע אינסענטיווס פאר שכר, אבער דא חזל האבן אויסגעגאנגען כל המתאבל בירושלים. דארף טון לשם שמים ווייל א חיוב אבלות דורש השם מען דארף ציון הוא דורש עולם מען דארף דורש זיין די בית המקדש דאס איז א גרויס חלק פון אונזער תורה פון אונזער מצוות דאס איז כי הם חיינו אונזער לעבן די תכלית די תיקון לעתיד לבוא מען דארף געבן אינסענטיווס מער ווי וואס איז די אינסענטיווס חזל שטופן ניין כל המתאבל יעדע שטיק אבילות וואס דו'סט טון באקומסטו שכר וועסטו קענען זען מער און קלארער און נענטער און בעסער. יעדע פרט, יעדע עצה, יעדע עגמת נפש, יעדע נאך מער דאווענען, יעדע זאך וואס מען, און נישט נאר דעם, ס'דא א חידוש אין די ראשונים אין אבן שועיב שטייט א חידוש נפלא מאוד, נישט נאר כל המתאבל זוכה, אבן שועיב שרייבט כל השמח בו אויף שבת נחמו, כל השמח בו זוכה בנחמת בנין בית המקדש, ס'גייט אויך די פרייען, יא כ'ווייס ס'גייט זיין, איך פריי זיך אז ס'גייט זיין די נחמו, אויף די שמחה אליין איז אויך זוכה ורואה, אזוי שטייט אין אבן שועיב, א חידוש וואס איך האב נישט געזען ביי אנדערע. און פארוואס דארף מען אזא אינסענטיוו מער ווי אלע אנדערע מצוות איז דא שכר בעולם הזה וואס מען גייט זען. פערדע שאלה איז, די אבודרהם ברענגט פארוואס מען האט ז' דנחמתא, ער ברענגט פון א מדרש, די ערשטע נחמו די אייבערשטער זאגט, זאגט פאר די נביאים גיי זיי מחזק כלל ישראל זאג נחמה, די צווייטע וואך זאגן כלל ישראל מען וויל נישט דיין נחמה פון די נביאים, די דריטע גייט די נביאים צו די אייבערשטער און זאגט אויס אז די אידן ווילן נישט די נחמה, די פערדע פיפטע און זעקסטע די אייבערשטער גיבט נחמה פאר כלל ישראל, און ביי די זיבעטע וואך איז די אידן מקבל די נחמה, אה, מען איז זיך מנחם. דאס שטייט אין מדרש, דאס איז על פי דרוש, ווייל פשטות איז משמע דאס ז' דנחמתא, נישט אז. ביי די זיבעטע וואך מען פראוועט שבת נחמו, וואלט מען געדארפט פראווען שבת נחמו די זיבעטע וואך, דאס איז די ווען מען האט די נחמה. די רמב"ם איז משמע די ענין פון ז' דנחמתא מען זאל ענדיגען די יאר מיט נחמה, מיט גוטס, סאו עס איז איין גאנצע קשר, אבער פשטות איז משמע אז דא ז' דנחמתא, פארוואס דארף מען ז' דנחמתא זיבן וואכן פאר די איין טאג תשעה באב? פיפטע שאלה, די עצם נחמו איז זייער שווער צו פארשטיין, ווייל מען קוקט אין די פיוט, פיוט כ"ח אין קינות, איז דא א פיוט וואס פאנגט אן מיט די פסוק פון איך פון איוב, ס'פאנגט אן אזוי, איך תנ וויאזוי האט מען א נחמה של הבל, איך תנחומני הבל, רבי אלעזר הקליר, וויאזוי זאגט ער מיר א פאלשע נחמה? דא ביסט א נחמה דא דא א בית המקדש? 22 מאל שטייט אין די פיוט ואיך אנחם ואיך אנחם ווי קען איך אזויפיל צרות אזויפיל עגמת נפש ווי קען איך נחמה? ביים סוף פיוט נאך נאך 22 מאל כנגד כ"ב אותיות כ"ב ימי בין המצרים באלד זעהן זאגט ער ואז אנחם ווען וועל איך האבן א נחמה? עד ישקיף ממעל, ווען דער אייבערשטער וועט אראפקוקן פון אויבן, מוריד שוא ויען, און ברענגען די בית המקדש, נאר דעמאלטס, אז ואז, און נאר דעמאלטס, פארדעם איז גארנישט קיין נחמה. זאגט מען בפירוש נישטא קיין נחמה, פארטיג. דא זאגט מען, מען זאגט בפירוש, ואז אנחם אז ס'נישטא קיין נחמה. איז וואס זאגט מען נחמו נחמו עמי? ס'איז נישט, בפירוש זאגט עס פארקערט, ס'איז נישטא קיין נחמה ביזן בית המקדש. די רש"י זאגט אין ישעי' נחמו מיינט זיי מחזק די אידן, אבער אבער אויב מען זאגט א נחמה מיינט עס אז ס'מוז זיין א נחמה, און נישט נאר דעם, אין מפרשים ילקוט מעם לועז, דער אור החיים הקדוש אין זיין ספר ראשון לציון שרייבט, וואס איז פשט אין איכה לא נחמה, אין החי מקבל תנחומין, און די בית המקדש איז נצחי, מען האט נאכנישט געהאלפן, ס'איז נישטא קיין נחמה, בפירוש'ע פסוק. נאך מער, ס'איז בפירוש אין אין איכה איז דא זעקס מאל וואס שטייט אז ס'איז נישטא קיין נחמה, זעקס מאל, און אז מען קוקט, וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, אז א יעדע איינע האט א אנדערע אויסדרוק, ס'איז נישט סתם די זעלבע, אפילו על פי פשט, איך רעד נישט מיט מפרשים, הבנות מיט מדרשים, קוק אין די ווערטער פון אלע זעקס. יעדע איינע זאגט א אנדערע עגמת נפש, דאס מיינט חוץ פון די צער פון די חורבן און אלע צרות ישראל און צרות השכינה, איז דא נאך א עקסטערע צער וואס קיינער קען מיך נישט העלפן, נישטא קיין נחמה. זעקס מאל שטייט אין די איכה וועגן אז ס'נישטא קיין נחמה, און מיט דעם האב איך געטראכט קען מען זאגן א שטיקל הסבר פארוואס דא ז' דנחמתא, ס'דא זעקס מאל ס'נישט דא קיין נחמה, דארף מען דאס איבערדרייען אז ס'גייט יא זיין א נחמה, און די זיבעטע האט מען באקומען די נחמה, אבער וויבאלד ס'שטייט זעקס סיבות, זעקס טעמים ס'נישטא קיין נחמה, איז דא איין איז דא זעקס מאל זעקס שבתים פון נחמה, און די זיבעטע וואך ווערט מען נתנחם. אבער למעשה שטייט אז זעקס מאל ס'נישטא קיין נחמה, איך גיי ליינען די פסוקים בקיצור, און איך ווייז אייך וואס איז די זעקס. אין קאפיטל א' שטייט פינף, בכה תבכה בלילה ודמעת על לחיה, אין לה מנחם מכל אוהביה, מיר האבן נישט קיין טרייסט פון אלע איר פריינט, דאס מיינט אפילו די נביאים, אפילו די מלאכים, קיינער האט נישט, די פריינט האבן נישט גע, ס'איז דא א עקסטערע טרייסט, א מענטש האט עגמת נפש, ער האפט זיין פרענד וועט אים מחזק זיין, אין לה מנחם, דער חיים הקדוש זאגט דארט אין זיין פירוש ראשון לציון, רבונו של עולם האט נישט קיין מנחם פון זיינע חברים, ווער פון די אידן איז אינטערסירט צו העלפן כלל ישראל און ברענגען די תיקון השלם, דאס זאגט דער חיים הקדוש, אין לה מנחם, ס'איז אזוי ווי ער זאגט אין פרשת בהר, אין מנהל, אין, ס'איז נישט דא ווער ס'איז אינטערסירט צו העלפן, אז ברענגען כלל ישראל, אין לה מנחם מכל אוהביה פון די פון די פריינט, די אידן, די נביאים, די צדיקים, זיי זאלן ברענגען, דאס איז איין. צווייטע שטייט אין פסוק ט', תמתה בשליה לא זכרה אחריתה ותרד פלאים אין מנחם לה. דא די נחמה איז די באדער פון נחמה איז אויף ותרד פלאים, מען איז אזוי שנעל געפאלן פלא פלא שלא כדרך הטבע אז קיינער וויל נישט קומען מנחם זיין, ס'איז נישט נארמאל. דאס איז א צווייטע עגמת נפש. א דריטע איז וואס מען דערמאנט פריערט, פסוק טז, על אלה אני בוכיה, עיני עיני ירדה מים כי לא מנחם משיב נפשי. דא איז א אנדערע וויין, וויין און מ'וויינט, על אלה מיינט אויף אלע צרות פון די אידן, אלע צדיקים וואס זענען געשטארבן, עיני עיני ירדה מים אן א הפסק, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, נישטא קיין משיח נישט דא, משיח איז מנחם, דאס שטייט מפרשים, אדער עס גייט אויף די אייבערשטער מנחם. וואס מיינט דאס? דאס מיינט נאך א מענטש פאלט, עווענטשעלי שפעטער איינער קומט צו און וויל אים העלפן, נישט בשעת מעשה, אבער ס'איז אזוי ווייט געפאלן אז ער האט נישט קיין תיקון חזרה, ס'איז נישט דא ווער וואס זאל אפילו צוריק קומען שפעטער מנחם זיין נפשי. דאס איז א דריטע געוויין. א פערדע געוויין נאך א מענטש איז זיך מתייאש אינגאנצן, פסוק ז', פרשה ציון בידיה, נישט נאר סתם ירושלים, די שטאט ציון, די בית המקדש האט אויסגעשפרייט פון ייאוש. אין מנחם לה, מ'האט געהאפט אפשר איינער וועט קומען פון ערגעץ וואו, אבער זאגט די פסוק אז ארום גענומען מיט שונאים, איז זיי גייען מנחם זיין, זיי מאכן די צרה, דאס איז א ערגערע מנחם, אז איר קענט, אזוי איינער איז קראנק, העלפ, אין האספיטל, העלפ, העלפ, מען האט אמאל געזען אין די האספיטל מען שרייט העלפ, דאס מיינט פרשה ציון בידיה. די פיפטע איז, שמעה כי נאנחה אני, די גאנצע וועלט האט געהערט אז כי נאנחה אז איך בין פאר'מצורה'ט און אינגאנצן מיט אבילות, אלע האבן שוין געהערט, אין מנחם לי, מען קען שוין נישט מנחם זיין, ווייל ס'איז אזוי מפורסם געווארן, אפילו איינער וויל מנחם זיין קען עס נישט מקבל זיין. און נישט נאר דאס, ששו כת עשיתה, די גוים האבן געפרעגט אז דער אייבערשטער האט עס געמאכט צו אונז, דאס איז אזא שווערע זאך, דאס איז אנדערע. און די זעקסטע מאל שטייט אין קאפיטל ב' פסוק ג', מה אעידך מה אדמה לך, הבת ירושלים, מה אשווה לך ואנחמך בתולת בת ציון, מה אעידך, דער אלטער זאגט, די אידן האבן געהאט קרוינען, קישוטים, אעידך, שיינע קישוטים, מה אדמה לך, דער אייבערשטער האט געהאט א קשר ווי אונז זאגן קריאת שמע חטיבה אחת, מה אשווה לך, ס'איז נישט דא קיינער אין די וועלט וואס האט געהאט אזא צער ווי די אידן האבן געהאט, ואנחמך מ'זאל קענען מנחם זיין. בקיצור שטייט זעקס מאל, זעקס מאל וועגן וועגן די ענין פון נחמה, אז ס'איז נישט דא קיין נחמה, און דא זאגן מיר נחמו נחמו עמי, און מ'גייט די גאנצע וואך שפעטער איז דא נחמה, אין די מדרש שטייט נחמו לדורות, יעדע יאר איז דא נחמה, וואס איז פשט אין דעם? לויט אור החיים הקדוש וואס מ'האט געזאגט קען זיין, אין לו מנחם מיינט. נאובאדי קעירס, נישט דא ווער זאל טוהן פאר כלל ישראל, און נחמו נחמו מיינט די נביא זאגט נחמו נחמו עמי, טוטס עפעס אז זאל ברענגען די תיקון, דאס איז אבער ס'איז נישט פשטות, ווייל פשטות איז וואס פרעגט מען זיך? אויב ס'איז סתם א תפילה און א בקשה אז אלע זאלן טון צו ברענגען די נחמה, וואס פרעגט מען זיך מיט די נחמה? זעקסטע שאלה איז, ס'איז א מחלוקת ראשונים ווי מ'זאגט נחם. מיר זעהן אין תשעה באב, נישט נאר שבת נחמו, אין תשעה באב אליין איז דא ענינים פון נחמה וואס דארף א ביאור, ס'איז נישט די זמן נחמה, וואס זאגט מען דא נחם? די בית יוסף רעדט וועגן דעם, ס'איז א תפילה, בשעת די שריפת בית המקדש ביי מנחה זאגט מען א תפילה עס זאל זיין נחם, און דעמאלטס איז דאך די ערגסטע זמן, מען בעט, אבער ס'איז דאך נישטא קיין נחמה, וואס זאגסטו נחמה נחם בשעת מנחה? אין אנדערע ראשונים שטייט אז מען פלעגט זאגן נחם אדער ביי רצה, אנדערע אבודרהם ברענגט אראפ די מגן אברהם ביי מודים, און די ביאור הלכה נעמט איין זייט, למעשה איז אזוי, אונז פירן אונזער מנהג איז ביי ירושלים איכה, ס'איז נישט קיין דערמאנונג ווי א יעלה ויבוא אדער על הניסים, אונז זאגן עס פאר א תפילה, מען לייגט עס אריין ירושלים איכה ווי א תפילה. נישט ווי די ווי ס'איז משמע אזוי געווען די פריערדיגע צייטן, אין די ירושלמי איז משמע, לויט אנדערע גירסאות האט מען עס געזאגט ביי רצה, אזוי ווי מעין המאורע, אזוי ווי מען דערמאנט א יום טוב דערמאנט מען היינט תשעה באב, און די אבודרהם האט געהאט א גירסא אז מען עס געזאגט ביי מודים, אלע פרעגן די ט"ז שרייט וואס עפעס מודים, זאגט די פרי מגדים ס'איז דא עפעס צו דאנקען, ווייל שפך חמתו על עצים ואבנים איז די אידן געראטעוועט געווארן, אדער ווייל די בית המקדש איז שוין דא, מען דאנקט אז ס'איז שוין געבויט אויבן און ס'איז גרייט צו קומען, אדער ווייל משיח קומט דא אויך א פשט, ס'איז דא עפעס א הודאה, וואס איז פשט? די הלכה איז געווען צו זאגן אדער ביי רצה אדער ביי מודים, מ'האט עוקר געווען די עיקר הלכה צו לייגן עס ירושלים איכה ווייל מען דאווענט נאר ביי מנחה, מען פלעגט זאגן א גאנצן טאג מעריב, שחרית, מנחה, אזוי איז געווען די פשטות, אנדערע ראשונים האלטן האלטן אזוי עד היום הזה. על פי הלכה איז א נפקא מינה אויב איינער פארגעסט די ירושלים איכה, לויט די ט"ז זאל עס לייגן אין שומע תפילה, לויט די ביאור הלכה זאל עס זאגן נאך רצה, און לויט די מגן אברהם זאל עס זאגן נאך מודים ביי ועל הניסים. ווייל ס'איז דא אין עפעס א הודאה. וואס איז א הודאה? דארט אין סוף פון מודים זאגט מען הטוב כי לכל רחמיך והמרחם כי לא תמנע חסדיך די ווערטער קומען פון איכה. שטייט לא חסדי השם כי לא תמנו כי לכל רחמיו, און מען דאנקט די אייבערשטער אז די אייבערשטער האט אונז געראטעוועט. סאו בדיעבד אויב איינער האט פארגעסן קען מען זאגן אדער שומע תפילה אדער רצה אדער מודים. מען האט געטשעינדזשט די עיקר הלכה ארויסגענומען פון פון אדער רצה אדער מודים און געלייגט א תפילה אין ירושלים. וואס איז וואס איז פשט א מנהג זאל טשעינדזשען די עיקר דין? זיבעטע שאלה איז ביי א חולה לא עלינו וואס דארף עסן א סעודה. איז די רמ"א ברענגט פון מהרי"ל אז מען זאגט נחם, ביי ירושלים איכה זאגט מען נחם אזוי ביי דאווענען, מען ענדיגט מנחם ציון ובונה ירושלים. די גר"א מוטשעט זיך, א אזכרה ביי בענטשן, די גמרא זאגט אז נאר אויף א יום טוב וואס האט א מוסף, ראש חודש האט א מוסף, ס'איז נישטא קיין קרבן מוסף אויף תשעה באב, וואס לייגט מען א אזכרה? קומט ר' שלמה קלוגער, אזוי ווי אין הלכות אבילות איז דא א דין אז א אבל זאגט א תפילת נחם און רחם, האט מען מתקן געווען א תפילה איז דא אויך זאגט מען, זאגט ער דאס איז נישט קיין גוטע תירוץ ווייל היינט פירט מען זיך נישט ביי אבל צו עס טוהן ווייל די סעודות איז נישט לשם מצוות אבילות אמאל געווען א סעודת הבראה א ספעשל סעודה די סעודה האט מען געזאגט נחם ורחם און א חולה האט נישט קיין ספעשל סעודה א חולה וואס דארף עסן תשעה באב איז לכבוד תשעה באב איז נישטא איז נישטא די טעם זאגט די חכמת שלמה ווייל קראו עלי מועד ס'הייסט א יום טוב זאגט מען נחם. פרעג איך וואס הייסט א יום טוב? אבער ס'איז נישטא קיין קרבן מוסף, די כלל די גמרא איז ווי די גר"א פרעגט שטארק, ס'האט צו טון מיט קרבן מוסף, וואס לייגט מען דארטן אריין נחם? אזוי פסק'נען רוב פוסקים היינטיגע צייט אויך. קומט דער דברי יציב דער קלויזענבורגער רבי רמ"ד זאגט א נייע טעם א אייגענע סברה אז וויבאלד מ'זאל נישט פארגעסן אז ס'איז תשעה באב עס זיך אן, און ער זאל געדענקען אז עס איז תשעה באב עס נאר וואס דו דארפסט, אויך זאגט ער נאך א טעם אז. שטייט דאך כל המתאבל זוכה ורואה, און פארקערט פארקערט, איך עס דאך, טו איך פארקערט פון התאבלות, וויל איך ווייזן ניין ניין ניין, איך טו ווייל איך דארף עסן, די דאקטער געהייסן עסן, אבער באמת איך בין מתאבל זאג איך נחם אין די בענטשן צו ווייזן איך בין באמת מתאבל, דאס איז זיין טעם, דאס איז א נייע טעם וואס שטייט נישט פון פריער, אבער אין מגן אברהם איז משמע די טעם איז אלס דין הזכרה. א דין הזכרת יום, ווי קען זיין בענטשען ווען מען בענטשט אינדערפרי אדער ביינאכט ווען מען בענטשט איז דא א דין הזכרה און ביי תפילה נישט. מער ווי דעם איז דעם אין שולחן ערוך שטייט אז נאך מען זאגט קינות זאגט מען פסוקי נחמה, ביינאכט זאגט מען דריי פסוקים אינדערפרי פסוקי נחמה. ס'איז נאכנישט אפילו זמן מנחה, ס'איז נישט שבת נחמו, ס'איז נישט אפילו זמן מנחה, מ'זאגט נאך איכה ביינאכט פסוקי נחמה. און אזוי ווייטער, טור ברענגט אראפ, איינער זאגט ירמיה, די גאנצע ירמיה, זאל זאגן פסוקים פון ישעיה פון נחמה, אזוי איז געווען א מנהג, די טור האלט מ'טאר נישט, ווייל דארט, פשטות די ווארט איז ווייל דארט איז נישט געווען קיין תקנה ליינען ירמיה, אבער ווען מען ליינט איכה ביינאכט, ווען מען זאגט קינות אינדערפרי, און ביים סוף קינות זאגט מען פסוקים אז ס'גייט זיין א בית המקדש, פסוקי נחמה, וואס איז פשט ס'איז נאכנישט דא די זמן נחמה? תירוץ מיין איך בעזרת השם, שטייט אין פסיקתא אז די נביאים קומען זאגן נחמה און כלל ישראל זאגט צו די נביאים גייט צוריק אהיים איך דארף נישט דיין נחמה, נעכטן האסטו געזאגט אז ס'גייט זיין צרות פאר אידן, היינט זאגסט מיר נחמה, א סתירה אין דיינע ווערטער, איך גלייב שוין גארנישט וואס דו זאגסט. גייען צוריק די נביאים צו די אייבערשטער זאגט די אייבערשטער איך קום מיט דיך, נחמו עמי, נחמו עמי, קום צוזאמען צו געבן א נחמה. וואס איז פשט אז די נחמה פון די נביאים איז גארנישט ווערט? זיי זאגן פון די אייבערשטער, וואס איז פשט די אייבערשטער קומט איז שוין. די תירוץ איז, אין קדושת לוי שטייט א געוואלדיגע ווארט, נחמו עמי יאמר אלוקיכם, ער גייט זאגן אלוקיכם, נישט יעצט, ער גייט, וואס מיינט ער גייט? א מלך קומט און זאגט צו א זאך איז קעש, הונדערט פראצענט גערענטי, איינער זאגט צו א זאך, כ'ווייס נישט ער קען אויספירן. א מלך זאגט צו זיכער. נחמו עמי, ווייסטו וואס? ווייל יאמר אלקיכם דער אייבערשטער גייט זאגן אז דו גייסט האבן די בית המקדש, איז ממילא בין איך גאראנטירט געפין איך שוין א נחמה היינט. אין אנדערע ווערטער וואס די קדושת לוי זאגט איז, ווען ס'פארענטפערט די קשיא, אוודאי די נחמה איז אז ינחם ווען ס'וועט זיין גאולה, אבער דאס מ'איז האט א בטחון מ'ווייסט אז דער אייבערשטער זאגט, נישט די נביא, דער אייבערשטער אליין קומט זאגט, ס'איז הונדערט, א מלך זאגט, א מלך קען טון פורץ גדר, ער קען טון וואס ער וויל, דאס איז זיכער, שפירט מען שוין יעצט א נחמה דאס וואס גייט זיין, פארדעם די נחמו וואס מען זאגט איז צוליב די הבטחה פון די אייבערשטער, יאמר אלקיכם האט דער אייבערשטער צוגעזאגט, נישט א צווייטער האט צוגעזאגט, ס'איז בפועל נישטא די נחמה נאכנישט, אבער מ'איז זיך אידן, מיר בעטן אידן נחמו, זיי זיך מתנחם מיט די קיווא, מיט די בטחון, אידן זענען זיך מחזק מיט די בטחון אליין טרעפט מען שמחה צו האבן א נחמה. די מהר"ל זאגט אז הצפייה הוא נחמה, דאס וואס מענטשן קוקן אויס פאר א ישועה דאס אליין איז א תנחומין. דעריבער דארף מען א נחמה אין יעדע זמן, יעדע מאל ווען מען רעדט וועגן קינות און צער און אבילות, כדי צו נישט נאר געדענקען די צרות וואס איז געווען, נאר צו אריינגעבן א שיין און א בטחון און אמונה אין א איד, דארף מען נאכדעם זאגן א נחמה, און מען מוז זיך מחזק זיין, פארדעם איז דא די תקנות פון נחמה אפילו אויף תשעה באב, אז ס'גייט זיין גוט, און דאס איז קעש, ס'איז 100%. ס'איז פארדעם הייסט עס א מועד, לידת משיח, מען ווייסט היינט, מען איז זיך מחזק אין דעם. ס'איז דא א מגן אברהם, מגן אברהם זאגט, אז דער רמ"א ברענגט אראפ אין הלכה, אז מען זאל מרבה זיין בסעודה אין די ערשטע סעודה פון ערב תשעה באב, נוהגין להרבות קצת בסעודה ראשונה, זאגט דער רמ"א פארוואס? כדי שלא יזיק התענית, ס'זאל נישט שאטן, מ'זאל גוט עסן, זיין געזונט. קומט דער מגן אברהם זאגט ניין איך האב לי נראה טעם אחר, איך האב א אנדערע טעם. מפני שבזמן בית שני היה יום טוב תשעה באב, היו מרבים בסעודה, תשעה באב איז געווען אמאל א יום טוב, אך אף עכשיו לא זזה ממנו להיות לזכרון שיהפך במהרה בימינו לששון ושמחה. די עיפ זאגט דער מגן אברהם אז ערב תשעה באב מען גייט עסן יעצט צוליב די תענית, אוי עס גוט, געדענק אז ס'איז געווען אמאל א יום טוב אין די צווייטע בית המקדש, ס'איז געווען א יום טוב און ס'גייט זיין א יום טוב, גיב אריין א בטחון, גיב אריין א האפענונג, איז עסט מען א סעודה, א פיינע סעודה, די ערשטע די ערשטע סעודה פון ערב תשעה באב, זאגט די מגן אברהם צו גיבן בטחון. אזוי זאגט די מחצית השקל און ער איז מסביר, ער זאגט ראוי לעשות זכר לגאולה במהרה בימינו צו מחזיק זיין די שוואכע הערצער, און ער ברענגט די מקור פון די בית יוסף פון די כלבו, אז אין די צייט פון די ראשונים איז געווען א מנהג אז פרויען פלעגן זיך וואשן די האר מיט וואסער אויף תשעה באב ביי מנחה נאכמיטאג, כדי צו מחזק זיין די ענין פון אמונה אז משיח ווערט געבוירן. בית יוסף שרייט אויף דעם אז מען טאר נישט, טאר נישט טון דעם מנהג, זאגט די מחצית השקל, מכל מקום שמעינן יש לעשות זכר לגואל במהרה בימינו היכא דליכא איסורא, ווען עס איז נישטא קיין איסור. לכן עושים זכר בערב תשעה באב על ידי ריבוי סעודה, מען מאכט ערב תשעה באב על ידי ריבוי סעודה אינדערפרי צו ווייזען די חלק פון בטחון נישט נאר די עצלות די עצבות און די צער. און אזוי שטייט אויך אין דעם ערוך השולחן אויף די הלכה, אין מ'זאגט נישט קיין תחנון אויף תשעה באב, זאגט די ערוך השולחן פארוואס זאגט מען נישט קיין תחנון, ווייל ס'הייסט מועד, סאו ס'הייסט מועד, פארוואס זאגט מען נישט קיין תחנון? אין אומרים תחנון במנחה אין די יאר שבת זאגט מען נישט תקות צדק די שבת חזון, והענין הוא, זאגט די ערוך השולחן, לסימן כי אנו מובטחים בהשם יתברך שעוד יתהפכו הימים האלה למועדים לשמחה וימים טובים, יעצט היינט תשעה באב וועט זיך איבערדרייען אויף גוט, מען האט נאך בטחון יעצט וועט זיך איבערדרייען צו זיין גוט. יסוד הדברים איז אפילו מען איז אין גלות שוין כמעט 2000 יאר, אבער מען איז נישט באנקראט, מיר האבן געוויינט, מיר האבן אזויפיל צרות, יעדע איינער פרטיות כלל ישראל, מיליאנען הרוגים אין כלל ישראל, מיליאנען צרות אין כלל ישראל, מען איז זיך מתנחם, אבער מען איז נישט באנקראט, ווי דאס שטייט גלייך אין אנפאנג איכה, איכה ישבה בדד, העיר רבתי ים, היתה כאלמנה, מען איז אזוי ווי א אלמנה, איז מען א אלמנה אדער אזוי ווי? איז די גמרא זאגט ולא אלמנה ממש, מען איז נישט אינגאנצן באגראבן, זאגט דער רוקח די ווערטער, כי הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולם ועד, דער אייבערשטער איז אייביג, מען איז נישט באגראבן, כאלמנה, כי הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולם ועד. אמאל געהאט מיין מאמע זאל זיין געזונט, זי האט געדארפט עמורדזשענסי כאפן די רבי, ממש עמורדזשענסי, די רבי איז געווען אוועק געפארן, קען נישט ריטשן די רבי. מרוב צער האט זי געשריבן, רבונו של עולם, דער רבי איז אויף וועקעישן, אבער דו האסט קיינמאל נישט וועקעישן, טווענטי פאר סעווען, רבונו של עולם קיינמאל נישט וועקעישן, ס'איז היתה כאלמנה, אבער הקדוש ברוך הוא חי וקיים לעולם ועד, מען מוז געבן אן די אמונה אז מען איז נישט באגראבן, דאס איז נישט נאר נאך תשעה באב נחמו, נישט נאר ערב תשעה באב ביי די סעודה לויט מגן אברהם, דאס איז נישט נאר תחנון ווי די ערוך השולחן, נאר מען איז מתחזק בנחם אויף תשעה באב, און יעדע מאל דארף מען אריינלייגן די נחמה, און אזוי זעט מען פון מדרשים אז ביי יעדע צער אבילות איז דא א נחמה, מדרש איכה שטייט לפי שחטאו מא' עד ת', וויבאלד די אידן האבן געזינדיגט פון אות א' ביז ת', אקעגן די תורה אלף בית אותיות, מתנחמין, מען זוכט א נחמה אין יעדע אות מאלף עד ת', וכן אתה מוצא אז שכל נבואות קשה שנתנבא ירמי' על ישראל הקדים ישעי' ורפאן, יעדע צער איז דא א נחמה, ירמי' האט געזאגט על אלה אני בוכיה, דער פסוק על אלה אני בוכיה, האט ישעי' צוריק געענטפערט, דו זאגסט אז עיני עיני ירדה מים, די אויגן וויינען? זאגט ישעי' הנביא ניין, כי עין בעין מיט די זעלבע צוויי אויגן יראו בשוב השם ציון וועסטו זען די נחמה. און אזוי שטייט אין מדרש, אין למנחם, אמר רב לוי, כל מקום שנאמר אין, יעדע מאל וואס שטייט ס'גייט נישט זיין, מ'איז מיואש, ס'גייט זיכער נישט זיין, הוה לה, ביים סוף איז יא געווען, א מענטש זאגט איך גיי זיכער נישט טון די שידוך, איך גיי זיכער נישט דעם דאס, הוה לה. אף כאן אתה אומר אין למנחם, שטייט אין איכה ס'גייט נישט זיין א נחמה, נישטא קיין נחמה, והוה לה, שנאמר אנכי אנכי המנחמם, מען דארף אריינגעבן אין די נחמה, דאס איז פשט אין די גמרא מכות, די באקאנטע אין מכות, די תנאים געגאנגען און זיי האבן געוויינט, און רבי עקיבא האט געזאגט לכך אני מצחק, אלע פרעגן דארטן, מהרש"א פרעגט דארטן. די פסוק זאגט דאך אז מען דארף וויינען, די פסוק זאגט שועלים הלכו בה, און די פסוק זאגט אז א חלק פון איכה אז ס'איז א געוויין, ווי קומט די תנא רבי עקיבא זאגן פארקערט פון א פסוק? איך לאך ווייל ס'איז דא א בטחון, ווייל ס'גייט זיין גוט, פאר דעם לאך איך, די פסוק זאגט מען וויינט אויף דעם. די תירוץ איז מיין איך די זעלבע זאך, זיי האבן געוויינט און מוז מען ווייזען דער צווייטע חלק אין א מטבע, אזוי שטייט אין יפה עיניים די פירוש אין מדרש, אז אזוי ווי עס איז כפשוטו, אמאל איז דא פסוקים וואס זענען מדרשים, אזוי ווי די פוקסן די שועלים האבן געזען בפשוטו, אזוי עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, אלטע באבעס הונדערטער יאר אלט וועלן זיצן, עט זיין כפשוטו. לכך, וויבאלד דו וויינסט, אני מצחק, איך לאך צו ווייזן אז מען דארף וויסן די צווייטע חלק פון די צפיתי לישועה אויכעט, מען טאר נישט האבן נאר די איין וועג. און דאס איז די ענין וואס די שיטת רבי עקיבא, כל מה דעביד רחמנא לטב עביד, יעדער זיך איבערדרייען פאר גוט, דאס איז זיין שיטה, און דאס די נאך תשעה באב איז א חיוב צו משמח זיין בשבת נחמו, שטייט אין ראשונים, מהרי"ל זאגט אז ס'איז א חיוב צו שמח להראות שמאמין בגאולה, דער מהרי"ל זאגט עס אז מ'זאל ווייזען אז מ'גלייבט אין די גאולה, מ'זאל נישט. מען זאל זיך נישט באקומען א ייאוש, אונז זענען שוואכע מענטשן, ווען א מענטש זיצט, איך האב עס פרובירט, מען ווערט מיואש, מען קוקט מדרשים אלע צרות אידן מאכן וויץ, מאכט קראנק, א מענטש דארף אלעמאל זוכן אויך די צווייטע מטבע, ממילא מוז מען יעדע מאל נאך יעדע צער מוז מען ווייזן אויך די נחמה און א צפיה לגאולה און ישועה, מער ווי דעם, דער מהר"ל זאגט, די עצם זאך וואס מען האפט און מען קוקט ארויס צו דעם, מען קוקט אויף די בילד, דאס אליין ווערט אויך א נחמה. און דאס איז די טעם וואס די וואס פארוואס ביי מנחה זאגט מען נחם. אוודאי ס'איז געווען מעין אמרה אין די צייטן פון ירושלמי משמע מען האט געזאגט נחם ביי רצה אדער לויט דעם אבודרהם האט עס געזאגט ביי מודים, דעמאלטס זענען געווען גרויסע מדריגות, זיי האבן געקענט זאגן א מודים, זיי האבן געדאנקט די אייבערשטער אז וואס שפך חמתו, זיי האבן געדאנקט די אייבערשטער וואס זיי האבן געזען די בית המקדש, חסדי השם כי לא תמנו האבן זיי געזאגט אין די גרעסטע שווערע מצבים, אנדערע האבן עס געזאגט אין רצה, ותחזינה עינינו, זיי האבן שוין די בית המקדש, אבער זיי זיי זעען שוין מען גייט שוין מקריב זיין קרבנות, זיי האלטן שוין דארטן. אבער אין די שפעטערדיגע דורות איז מען לייגט עס אין א תפילה אין ירושלים עירך א בקשה, מען האלט נישט ביי די גרויסע מדריגה, אבער וואס מ'האט עוקר געווען פון שחרית און מעריב די נאכט פריערט, און איינמאל מ'האט שוין געבעטן ביי ירושלים עירך קען מען נישט איבערזאגן נאכאמאל ביי רצה און ביי מודים, מ'האט עוקר געווען די הלכה פון שחרית און מעריב, וואס איז פשט אין דעם? איז דאך מעין אמרה. די תירוץ איז ווייל ביי מנחה איז געווען די ערגסטע חלק, הצית אש, ס'קומט א גרויסע ייאוש, איז האט מען נישט געזאגט ביי שחרית, נישט געזאגט אין מעריב פריערט, נאר ווי ס'איז דא די ייאוש, דארט אריינלייגן א נחמה צו גיבן, דעמאלטס איז שפך חמתו, איבערדרייען זאגן ניין די שפך חמתו איז געווען כפרת עוונות, אונז זענען געראטעוועט געווארן, יעצט קומט לידת משיח נחם, בדווקא צו ווייזן די תקווה, האט מען אוועקגענומען די עיקר תקנה וואס איז געווען ווי די דורות ראשונים פלעגן טון. און דאס איז די ענין פארוואס ביינאכט נאך קינות ס'איז נאכנישט זמן נחמה, האסט געזאגט איכה? האסט געוויינט אויף די חורבן? דו מוזט זאגן די דריי פסוקים פון נחמה אז ס'גייט זיין משיח גייט קומען דו גייסט עס לעבן, דו מוזט האבן א צפיה. ביינאכט נאך קינות זאגט מען דריי פסוקים נחמה, אינדערפרי זאגט מען דריי פסוקים נחמה נאך די נאך די נאך די די קינות פון די פרי, דו האסט געזאגט געוויינט אויף בית המקדש, מוזטו האבן די צווייטע חלק די צפיה לישועה אויכעט. און די מחלוקת ראשונים איז אז מען ליינט ירמיה, וויבאלד ס'איז נישטא קיין תקנה צו ליינען ירמיה, די טור האלט לויט ברענגט איין שיטה אז מען זאגט פסוקים פון נחמה פון ישעיה, און שולחן ערוך פסק'נט מען זאגט נישט ווייל ס'איז נישט קיין תקנה, אבער אויב איז די תקנה זאגן איכה מוז מען זאגן נחמה. און די יסוד שטייט שוין אין די געדאנק אין אמרי פנחס, ר' פנחס קאריצער, סומך השם לכל הנופלים, יעדע מאל א מענטש פאלט מוז דער אייבערשטער אים העלפן. און דאס איז די זעלבע זאך, די זעלבע געדאנק דא אויכעט, ווען מען זאגט א צער, מען טאר נישט פאלן אין די צער, מען מוז גלייך זוכן א תקווה און א האפענונג פאר ווייטער, יעדע מאל. דעריבער אין ברכת המזון, וויבאלד ס'איז נישטא קיין צייט ווען מען עסט א סעודה תשעה באב, נאר איינער וואס איז קראנק, קען זיין ביינאכט, ס'קען זיין אינדערפרי, ס'קען זיין אין טאג, איז נישטא די סימן, איך מאך נישט נחם ביי מעריב, איך מאך נישט נחם ביי שחרית, נאר ווען די שריפה וויל איך ווייזן אז די שריפה איז געביטן לטובה, ברכת המזון, מען קען עסן אינדערפרי, ביינאכט, איינער וואס איז קראנק, נישטא קיין זמן, איז נישטא די סימן, ממילא האט מען עס געלאזט אויף די עיקר הלכה אז ס'איז מעין אמרה און מען לאזט עס ביי ירושלים. דאס איז די פשט אז מען קען מוסיף זיין. א מורא'דיגע קשיא, איך האב שוין אסאך גערעדט וועגן דעם, געשריבן א ספר וועגן דעם, א מורא'דיגע קשיא, מען זאגט אין בענטשן רחם נא על ישראל עמך ועל ירושלים עירך, די העכסטע פונקט פון בענטשן, וועגן מזון ארץ ישראל, ירושלים ירושלים, ועל ציון משכנותיך, ועל מלכות דמשך, ועל בית הגדול והקדוש אשר אויף דיין הויז רבונו של עולם פאר דיין נאמען. מען נעמט א ריסעס, רבונו של עולם איין מינוט נעם א ברעיק, אינמיטן די ברכה נעם א ברעיק, איך האב טשעקס געבאונסט, איך האב חובות און צרות, אלקינו אבינו רעינו, מיין טאטע ביסט מיר זעהן פרנסנו וכלכלנו והרוויחנו, ברענג מיר נאך א ביזנעס דיעל, הרוויחנו, לא נישט קיין חובות, נישט קיין הלוואות, לא נפש אלא קוים וואס, אה, אויך האלט מיטן ירושלים, אה, ובנה ירושלים עיר קודש במהרה, יא בוי די בית המקדש, ווי קומט אריין געפאלן מיין פרנסה, מיין חובות דא אריין, רחם נא. תירוץ איז אז בשעת בית המקדש. ס'איז א חלק פון ברכת המזון, ס'איז געקומען א השפעה דורכן בית המקדש אויף גאנץ ארץ ישראל, אויף אלע געזונט אין רוחניות און גשמיות, און מען זאגט ירושלים רחם על ישראל עמך ולירושלים עירך ועל ציון משכנותיך, יאוש, מיואש, אויב אזוי מיין גאנצע השפעה רוחני און גשמי איז פארלוירען, האב איך נישט קיין פרנסה אויך נישט. ווייל די גאנצע השפעה איז געקומען אידן געווען בנועם אלעם געווען גבירים פון ירושלים, אז ס'נישט דא קיין השראת השכינה אין ירושלים נישטא קיין פרנסה אויך גארנישט דא, איז גלייך דארף מען האבן א א ניין מ'איז נישט פארלוירן, אפילו דו ביסט אין גלות, אלוקינו דו ביסט אונזער גאט, אבינו ביסט אונזער טאטע, רועינו דו ביסט אונזער פאסטוך, זוננו פרנסנו כלכלנו, און לא לא נראה שנקרא לבוד, זאל מען נישט האבן בזיונות, זאל מען האבן בטחון מ'זאל קענען ווייטער אנגיין, מ'גיבט אריין די בטחון מ'איז נישט פארלוירן, ובונה ירושלים, מיט דעם זאל קעיר צוקומען צו ירושלים. דאס הייסט דאס איז א חלק. מען האט א מען האט א צער מוז מען האבן אויך די תקווה די צפי לישועה, דו גייסט מיך נישט אפלאזן, גייסט מיר געבן פרנסה, גייסט מיר געבן, דו ביסט נישט באנקראט, די ירושלים בויט זיך נאך, ובונה ירושלים, נישט ויבנה ירושלים, יעצט בויסטו, יעצט דארט און דא, די מהרש"א מנחות פ"ז זאגט עס, אז יעצט די אייבערשטער בויט, יעדע רגע ווייל קען קומען יעדע רגע מיינט עס איז שוין געבויט, סאו מילא, יא איך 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 האב צפי לישועה, געב מיר פרנסה, קען גיין ווייטער, ובונה ירושלים גייסט מיר געבן. ס'איז אזוי ווי חזל האבן אריינגעשטופט אין רחם נא די ענין פון בטחון אז אפילו ירושלים איז פארלוירן, מיר האבן נישט די געלט אבער ס'איז נאך געבליבן עפעס, די אייבערשטער איז דא און גיבט נאך פרנסה פון ירושלים, די פרנסה די השפעה, עס קומט תשעה באב איינער וואס מוז עסן רחמנא ליצלן דארף ער אויך זיך מחזק זיין מיט די זעלבע נחם אז מ'זאל זיך נישט מייאש זיין און זאגן בנחם ציון ובונה ירושלים. נאך א זאך וואס איז דא אין די ענין פון נחמה און די ז' דנחמתא וואס שטייט אין ספרים הקדושים אז יעדער לפי דרכו אז ס'איז נישט נאר א תקווה ווי מ'האט גערעדט ביז יעצט נאר אין די אבילות אליין די וויינען און די וויינען איז נישט נאר וויינען נישט נאר אבילות נאר א תשובה, די עיקר די תשובה וואס זאל ברענגען צו בויען די בית המקדש, דער זוהר הקדוש שרייבט אז מיט די וויינען וואס אונז וויינען אויף די בית המקדש, דאס נעמט מעקט אויס די וויינען וואס עשו האט געוויינט ביי ברכת יעקב, און דורך דעם ברענגט עס די בית המקדש, און יעדער לפי דרכו, דער של"ה הקדוש זאגט אז ס'איז א זיכוך און א תשובה סותר על מנת לבנות, די אמרי פנחס איז עס מסביר אין א אנדערע אופן. אזוי ווי מען פלאנצט תבואה אין די לאנד ווערט די תבואה פארפוילט ביז פאר ס'וואקסט אויף, דאס איז די ענין פון גלות, און מיט דעם וואס מען וויינט אויף די בית המקדש, און מיט די תשובה, די קלקול, די די וואס די די אבילות אליין דאס בויט די בית המקדש, מהר"ל איז דא זיין לשון העדר הוא חלק מהבנין, דאס וואס פעלט, אזוי ווי מען האט א מען וויל בויען א הויז יא, דארף מען ערשט אראפהאקן די הויז, אוי וואס טוסטו? דו מאכסט א חורבן דא. דאס איז א חלק פון די בויען. איינער מאכט א קלייד, נעמט די מאטעריאל רייסט עס אויף און מאכט, דאס איז א חלק פון די בויען. יעדע קומט, די חתם סופר זאגט נאך מער, יעדע יאר די בכיה הוא עצמות הבנין, דאס הייסט יעדע יאר איז דא א נייע חורבן, אז ס'איז דא ניינצען א 1954 יאר פון בית המקדש, דעמאלטס פשט איז ס'איז געווען אזויפיל חורבנות און אזויפיל נחמות, ווייל יעדער האט זיך זיינע צרות, יעדער האט זיך זיינע תנחומים, אז דער חתם סופר האט א גאנצע פיוט אויף דעם, אזויפיל תנחומים שוין געווען, וויפיל תנחומים, מען ציילט די יארן פון די חורבן און די יארן פון די תנחומים, דארף מען יעדע יאר א נייע נחמה, א נייע חיזוק. און מיט דאס וואס אמת זאגט מיט די אלע צוזאמענדיגע בכיות און בויען צוזאמען וועט ווערן די בית המקדש, וואס איז די יסוד הענין? די יסוד הענין אז ס'איז נישט נאר אבילות מיט א תקווה ווי מ'האט גערעדט ביז יעצט, די אבילות אליין דאס איז א חלק פון די בנין און ס'איז א תשובה און א קבלה להבא, יום תשעה באב איז א יום תשובה, ס'איז אזוי ווי יום כיפור, דער מגן אברהם זאגט אין סימן תקמ"ט, כ'זאג ברענגען די צוויי מקורות. ס'שטייט חייב להתענות בתשעה באב מפני דברים הרעים שאירעו בהם, ווייל די שלעכטע זאכן, די פינף שלעכטע זאכן וואס איז געשען. לייגט צו די מגן אברהם די ווערטער, פארוואס דארף מען פאסטען? לעורר הלבבות לתשובה, און ער ברענגט די רמב"ם אין הלכות תענית. און אז נאך מער שטייט אין דרשת אבן שואב איינער פון די ראשונים פרשת דברים, ומשנכנס אב נחמיר על עצמינו כל אותם הדברים שציוה עלינו, מיט מחמיר זיין וואס מען קען נאר, אין תשעה באב זאגט ער נאך מער אלע זאכן. זאגט ער די ווערטער, ובזה יתכפרו עוונותינו, כי זה היא תשובה שלימה כשהאדם מתאבל ומתאונן על חטאיו, כמו שאמר ירמיה, אזוי ווי מען זאגט אין איכה, מה יתאונן אדם חי גבר על חטאיו, רוצה לומר, ראוי לו לאדם שהוא חי על אמת, א מענטש וואס לעבט אמת'דיג, להתאונן על חטאיו, וואלט געדארפט וויינען אויף זיינע חטאים, ואחד שאינו מתאונן, איינער וואס וויינט נישט אויף זיינע חטאים, אפילו בחייו, הוא מת, אפילו ווען ער לעבט הייסט ער א טויטע מענטש. פייערדיגע ווערטער. כל מכביד תבוא עליו ברכה. זעהן מיר פון די מגן אברהם, מען זעהט פון די ראשונים, אז די ענין פון די אבילות איז א תשובה, און לויט די אבן שתייה דארף מען גלייבן, אזוי ווי נאך יום כיפור איז מען בשמחה תשובה מאהבה, איז די זעלבע זאך נאך תשעה באב דארף מען גלייבן, איך האב היינט תשובה געטון, ונתקבל תשובתינו, ס'איז נתקבל געווארן שמים אין די תשובה פון די היינטיגע טאג. און ביי דעם פארשטייט מען, כלל ישראל טוהן תשובה אין בין המצרים, ממילא אויב מען טוט תשובה מ'ווערט נייע מענטשען, האט מען זיך געביטן, איז אויב מ'איז נייע מענטשען, און ממילא קען מען יעצט ווייטער טאקע ווארטן פאר מלחמה. וואס איז געשעהן? אלע מפרשים פוסקים פרעגן, וואס איז נשתנה געווארן פון פאר דער צבי חתם סופר, וואס איז געשעהן דא? מען מאכט א קינה, אה מאך מיר אה, וואס איז גוט געווארן? יא ס'איז גוט געווארן, אז מ'האט תשובה געטון מיט אבילות, הבכיה הוא הבנין, די תשובה בויט אויף אז מ'איז נייע מענטשן, אז כלל ישראל איבער די גאנצע וועלט מיט די אמת'ע הארץ, מיר אלע האבן צובראכענע הערצער, דעם אליין, די תשובה איז די גרעסטע כפרה, מען קען אויפטון, דער רבי פנחס זאגט אז מען זיצט אויפן ערד קען מען אויספועל'ן וואס מען וויל, מיינט אז מען זיצט אויפן ערד און מען וויינט ווי ס'דארף צו זיין. אויף די אייבערשטער'ס צרות און צרות ישראל קען מען פועל'ן וואס מען דארף, ווייל דאס איז די גרעסטע תשובה תשעה באב, איז נאך תשעה באב איז מען נייע מענטשן, אז מען איז נייע מענטשן איז טאקע נחמו נחמו עמי, איז טאקע עס קומט זיך א נחמה. און דאס איז א חלק, און אז מען פרייט זיך אויף די שבת ווי די מהרי"ל זאגט אין אבן שתיה דאס אליין איז זוכה בנחמתו ווייל איך פריי זיך ווייל איך האב בטחון אין די תשובה, ס'איז נישט נאך די צווייטע מטבע טבילה שהייה, איך האב בטחון ביים תשובה געטון, איז מ'איז ראוי לנחמה. דא זאגט די מהרי"ל ישמחו כל העם, מ'זאל זיך פרייען אויף שבת נחמו ויבטחו בנחמת ביאת הגואל, ווייל נאך אזא תשובה פון בין המצרים, נאך א זיכוך וואס איז נישט געווען פארדעם, איי אזויפיל יאר איז אריבער, אבער די תשובה דאס גייט עס צוברעכן, מען דארף אזוי האבן אמונה, פאר דעם ליינט מען שבת נחמו פרשת ואתחנן קבלת התורה שטייט אין קדושת לוי מיט פנחס, ווייל ס'איז א נייע תורה, נייע, אזוי ווי נאך נאך יום כיפור, סוכות, פאנגט מען אן פון דאס נייע תורה, איז דא עשרת הדיברות א נייע קבלת התורה. אביסל מער קען מען מוסיף זיין, אז מען ווייסט אז די טעג פון בין המצרים זענען ימי הדין, טאר נישט ארויס גיין אין די גאס אליין, שטייט אין שולחן ערוך, עס איז נישט קיין גוטע מזל פאר דינים אין קאורט, עס איז אסאך זאכן וואס שטייט אלע פוסקים און ספרים, און יעדע יאר רחמנא ליצלן ווערט נתעורר די קטרוג, די קטרוג פון כל שלא נבנה בימיו כאילו נחרב, כאילו אונז האבן עס מחריב געווען נאכאמאל די יאר, און ס'בלייבט נאך חוץ פון דעם די אלטע קטרוג פון דעמאלטס, קומט דאך אויס די תשובה וואס מען טוט, די זיכוך און די צער און די כפרה, חוץ פון וואס מיט תשובה איז נמתק הדינים, דאס שטייט אין אמרי נועם, עס ווערט א גרויסע המתקת הדינים נאך תשעה באב. בני יששכר זאגט אז וויבאלד כל שנה שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב, אז כאילו נחרב איז דא א נייע יאר שפך חמתו על עצים ואבנים יעדע יאר, איז דא המתקת הדינים מיט א כפרה אלס די שפך חמתו פון יעדע יאר, אזוי שטייט אין בני יששכר. קומט דאך אויס אז וויבאלד ס'ווערט א תשובה און ס'איז נמתקים הדינים, ממילא קען מען שוין זוכה זיין צו נחמו נחמו עמי, און דאס ברענגט, און נישט נאר מ'קען זוכה זיין, דאס גיבט אויך א שטארקייט אין די תקווה אז מ'זאל קענען נאך מער האפן, נישט סתם האפן ווייל דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אז ס'גייט זיין א ישועה, נאר ווייל כלל ישראל האט תשובה געטון און ס'איז געווארן א נייע א נייע נחמה אז מ'זאל קענען האפן פאר דעם ווייל מ'האט תשובה געטון, כלל ישראל איז געווארן אנדערע מענטשן. סאו ממילא בזכות תשובה און אבילות וואס מען טוט איז נתחדש א נייע תקווה, דעריבער יעדע מאל נישט נאר נאך נאך תשעה באב איז דא די נחמה און אלע זאכן, נאך א טעם, יעדע מאל מען זאגט א קינה ביינאכט איכה און קינות, א יעדע שטיקל תשובה, יעדע שטיקל אבילות קען קען ברענגען די ישועה, קען ברענגען נייע מענטשן, דארף מען זאגן דארט נחמה, ביינאכט דריי פסוקים נחמה, אינדערפרי דריי פסוקים נחמה, ס'איז נאכנישט זמן נחמה, וואס איז יא זמן נחמה? עס איז תשובה געטון איז זמן נחמה. עס איז נתחדש געווארן די נחמה. פאר דעם איז דא אזויפיל מאל נחמה אין תשעה באב. און דעריבער קען מען זאגן, וואס איז די לקחה כפליים און וואס איז די נחמה בכפליים? יעדע חטא וואס א מענטש טוט סתם אזוי איז טאקע דא באיכות, חוץ וואס ער טוט א עצם עבירה, ס'דערווייטערט אים פון די אייבערשטער. אבער דא בנוגע די בית המקדש, ווען א מענטש טוט א חטא און ס'ברענגט די חורבן בית המקדש, מאכט עס א מענטש בעצבות און ער פארלירט זיין תקווה צו אז עס זאל זיין נאך א בית המקדש. יעדע חטא נידערט די מענטש. און דאס דאס חורבן כל מי שנברא בימיו נחרב בימיו, חוץ פון די חטא ברענגט ער ביי זיך א חסרון אין זיין בטחון, ער מאכט זיך שוואכער. אבער אויב מען טוט תשובה און ס'ווערט המתקת הדינים יעדע יאר איז נחמו נחמו, חוץ פון די תשובה וואס האט וואס האט געמאכט די חורבן אז ס'איז ראוי צו בויען די בית המקדש, ס'איז נתחדש אין די מענטש א נייע תקווה נישט סתם ווייל די אייבערשטער האט צוגעזאגט, אבער ווער זאגט ס'גייט זיין ביי אונז, אפשר שפעטער. ס'איז ביי אונז ווייל כלל ישראל האט יעצט תשובה געטון, איז דא א כפליים לגבי די בית המקדש און א נחמה לגבי תקוות הבית המקדש. פאר דעם האבן חזל געזאגט א ניתן שכר בצידה, כל המתאבל לירושלים זוכה ורואה בשמחתה ובנחמתה, אף על פי שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, אבער דא וויבאלד די אבילות און די צער פון די גלות ברענגט א חלישות און א יאוש, האבן חזל געזאגט אויף יעדע זאך, אויף יעדע צער, יעדע קינה, מוז זיין א בטחון אויך אין א צפי לישועה, ערשטענס ווייל מען מוז האבן יענע חלק אויך, און צווייטענס ווייל נאך א תשובה, נאך א קינה, דאס ברענגט א חיזוק אז מען זאל קענען זוכה זיין צו דעם. האבן חזל מזרז געווען, כל המתאבל לירושלים זוכה, זיי האבן צוגעזאגט אז יעדער זאל וועלן אויפשטיין בתחיית המתים מיט די בית המקדש, וואס דו טוסט דא העלפט, אמן יהא שמיה רבא, בעסער געדאווענט, בעסער רחם נא, יעדע זאך ברענגט. אבער פארוואס דארף מען זיין נחמתא? שוין געזאגט אז עס שטייט אין איכה זעקס מאל לא נחמה, דארף מען פארקערט זעקס מאל נחמה, און די זיבעטע זעט מען די עצם נחמה. אבער בפשטות איז משמע אז דא זיבן נחמות, פארוואס איז דא זיבן נחמות? איז פשוט קען מען זאגן אז ווייל מיר האבן גערעדט אז א יעדע עצבות און קינה מוז האבן א פארקערטע זאך א צפי לישועה און א נחמה, און ס'נאכאמאל בכפליים, די דריי וואכן האט אין זיך 22 טעג, צוויי כנגד די כ"ב אותיות שבתורה, 22 טעג טאפלט איז 44, אין זיבן וואכן איז דא אלעמאל 44 טעג, זעקס וואכן איז נישט גענוג. האסט געהאט אבילות 22 טעג, מוז זיין נחמה לכל הפחות 44 טעג. האסט געהאט בין המצרים דריי שבתות פון בין המצרים איז אדער דריי אדער פיר שבתות, מוז זיין ז' דנחמתא לכל הפחות טאפלט. געזען נאכדעם בינה לעתים אז דריי טאפלט איז זעקס, די זיבעטע איז געווארן נתנחם. אבער דאס איז די נקודה. אבער רבותי מען קען מוסיף זיין נאך אסאך שטארקער. אין מגילת איכה איז דא זיבן מאל 22 פסוקים, זיבן מאל כ"ב אותיות שבתורה. ס'דא מהר"ל האט א פשט, ס'דא אסאך אפאר פשטים פארוואס, אבער ס'איז דא זיבן מאל אלף בית אותיות, נישט די לעצטע איז נישט אלף בית, אבער קוקן און זעהן יעדע קאפיטל, די דריטע קאפיטל האט דריי מאל כ"ב אותיות, פארוואס? אין מדרש שטייט שבע על חטאותיכם, זיי האבן געזינדיגט זיבן עבירות, אין די פסוק שטייט שבע על חטאותיכם, איז זיבן מאל עובר געווען אויף אותיות שבתורה כ"ב, קומט זיך אויס מיר וויינען כ"ב פעמים שבע איז 154 קנ"ד, זאגט די רוקח אין סוף איכה, פאר דעם איז דא קנ"ד פרשות מופסקות אין די תורה, נישט וואס פרשות, פרשה מיט הפסקים אין די תורה, אזוי זאגט די רוקח, זיי האבן עובר געווען קנ"ד פרשות, דארף מען האבן קנ"ד פסוקים. קומט דאך אויס מיר וויינען, דאס איז אונז וואס מיר וויינען אויף די, מיר האבן נישט קיין נחמה פון דעם. מען מאכט א חשבון, אויב אזוי אויב מען זאגט אין איכה א 154 פסוקים פון וויינען, ווי איז די נחמה פון דעם? ווי איז די נחמה פון די אלע פסוקים? רבותי איר מאכט א חשבון, אלע פסוקים פון אלע זיבן דנחמתא, צייל עס איבער, פון אלע הפטורות צוזאמען, וויפיל קומט אויס? איך האב עס געציילט, 144, 144, ס'פעלט צען פסוקים צו קנ"ד פסוקי איכה, ווי זענען די צען פסוקים? ווייל מ'האט דאס שוין געטון נחמה אויף תשעה באב, ביינאכט נאך קינות זאגט מען דריי פסוקים פון נחמה, אינדערפרי נאך איכה, אינדערפרי נאך קינות זאגט מען אויך דריי פסוקים פון נחמה, און די הפטורה צו מנחה די לעצטע פיר פסוקים פון די הפטורה איז פסוקים של נחמה, צען פסוקים האט מען שוין מנחם געווען אויף תשעה באב, מ'איז משלים אין זיבן וואכן וואס נחמה כפליים איז מען משלים, האסט געוויינט? דעם בויט אויף די תשובה דער בויט אויף די בית המקדש, דו האסט געוויינט האסט געהאט צער, מוזט האבן א סמיכה צו די נפילה, מוזט האבן א נחמה. דעריבער ערב שבת מען זאגט לכה דודי, פון מקדש מלך עיר איז דא זיבן שטיקלעך, צייל, מקדש מלך עיר, יעדע שטיקל זיבן דנחמתא, כנגד זיבן דנחמתא, ווייל שבת איז שבת מעין עולם הבא, שבת איז אזוי ווי גאולה, אזוי ווי גאולה, פאר דעם איז זאגט מען זיבן דנחמתא אויף שבת אליין. אזוי קומט מען אריין צום שבת, און בואי בשלום איז די לעצטע וואס מיר האבן נתנחם געווארן, און אסאך פסוקים פון די טאקע בואי כלה זענען פון די פרשיות פון נחמו, פון די הפטרות. און ווען אימער רבי שבת שחל בתשעה באב די יאר האט געוואלט עוקר זיין די גאנצע צער פון תשעה באב, ווייל ס'איז מעין עולם הבא, די שבת האט זיין נחמתא אין די שבת אליין האט עס געוואלט עוקר זיין. אבער אונז האלטן נישט אזוי ווייל ס'איז נאר מעין עולם הבא. בקיצור האבן מיר שוין געלערנט אז די עיקר נחמה לעתיד לבוא אזוי ווי מ'זאגט אין די פיוט אז ינחם איז נאר ווען די בית המקדש וועט געבויט ווערן וועט זיין נחמה פאר אלע צרות און אלע זאכן און שוועריקייטן אבער נחמו עמי יאמר אלקיכם ווייל דער אייבערשטער זאגט די זאך דאס אליין ברענגט א א תקווה יעצט שוין אין די גלות און חוץ פון דעם די תשובה און די זכר די המתקת הדינים און ממילא איז שוין יעצט דא א נחמה פון דעם אליין. און דאס איז די כלל וואס אידן מוזן האבן אלעמאל תקווה, און זיי פרייען זיך אין די תקווה און די אמונה אין די אייבערשטער, און די חתם סופר דברים נפלאים, איך וועל זאגן בקיצור וואס די חתם סופר זאגט אין די דרשות און אויך אין דברים, מורא'דיגע ווערטער, די מעלה פון א איד וואס זענען אלעמאל בתקווה אין די אייבערשטער, זאגט די חתם סופר. מיר זאגן אין די דאווענען הלל להשם שיר חדש אין די הדלקה איז א נייע געזאנג, א נייע סאנג מיינט ס'איז קיינמאל נישט געווען, א נייע געזאנג וואס איז קיינמאל נישט געווען, וואס איז דער געזאנג? זאגט ער תהלתו בקהל חסידים, די גאנצע מזמור, וואס שטייט אין דער געזאנג פון וואס מען זאגט דארטן? הלל שיר חדש. זאגט ער א שיר חדש וואס איז נאך קיינמאל נישט געווען, זאגט ער באמת וואלט מען געדארפט וויינען מ'איז אין גלות, ישמח ישראל בעושיו, אידן פרייען זיך אליין אז דער אייבערשטער האט זיי געמאכט, שלא עשני גוי, ווייל ס'נישט דא עפעס אנדערש זיך צו פרייען, ברוך שבראנו לכבודו, אה, מיר זענען אידן, אין לנו במה לשמוח כי אם בעושיו, בני ציון יגורו במלכם, ס'איז נאך נישט דא קיין בית המקדש, וואס פרייט מען זיך? א איד זוכט אלעמאל עפעס זיך צו פרייען, נישט דא קיין בית המקדש, יגורו במלכם, אין לנו מלך אלא אתה, דעם פרייט מען זיך. כי רוצה השם בעמו, דער אייבערשטער וויל זיין פאלק, מען האט נאך נישט קיין ישועה, מען איז אין גלות, מען האט צרות, מען האט שוועריקייטן, ווייל דער אייבערשטער וויל זיין פאלק, וואס וויל ער פון זיין פאלק, ווייל שהבטיח אותנו שעתיד להושיע נחמו עמו, ער וועט אונז געבן א ישועה, ער האט אונז צוגעזאגט. זאגט ער, זאגט ער, די חתם סופר רעדט, ישראל אין גלות, מען האט ווי א חולה, מען איז קראנק, ירננו על משכבותם בעט, בקיצור דאס איז צו לאנג צו לערנען אבער די נקודה פון חתם סופר איז אז די גאנצע שיר חדש א נייע געזאנג וואס איז קיינמאל נישט געווען איז אז ירננו על משכ יפארן און בישועה, יפאר איז לשון עתיד, די אייבערשטער גייט געבן א ישועה, אידן זענען גרייט צו זינגען אין די תקווה, זיי האבן זיי זענען גלות, זיי ליגן קראנק אין בעט, ירננו על משכבותם, אין די קראנקע בעט זינגען זיי, אבער זיי זינגען יפארן און בישועה, די אייבערשטער גייט געבן א ישועה, זיי טרעפן שוין א געזאנג אין דעם אליין וואס ס'גייט זיין א ישועה. שיר חדש, דאס איז אידן מאמינים בני מאמינים זענען מנחמים וואס יאמר אלקיכם וואס ס'גייט זיין. קען מוסיף זיין נאך מער פון דעם שטערקערע געדאנק אז אידן יעדע איד איז גרייט צו זיך מתנחם זיין אויף יעדע שוועריקייט וואס ער גייט אריבער. מען אלעמאל זאגט רבונו של עולם אויף זיך בין איך מנחם, אבער ווי מען ענדיגט על שמך אשר חלל, עלי שמך אשר חלל, דיין נאמען דאס באדערט מיך, א איד באדערט עס, און ממילא נחמו עמי אידן זוכן נחמה אין גלות, דער אייבערשטער האט אלץ א כוונה, ס'איז די בנין המקדש, מען זוכט א נחמה, דאס איז נישט די פראבלעם, פארוואס שטייט אין די פיוט אז ס'איז נישטא קיין נחמה? ווייל די פיוט רעדט זיך די גויים קומען און זאגן אז וואס איז אז ס'איז די גאנצע פיוט שטייט דא, די גויים זאגן תשובותיכם נשארה מהול, אלע דיינע ענטפערס צו האפן איז שקר, קוק ס'איז גארנישט געווארן, איך און נאך, וואס דרייסטו מיין קאפ? אזוי שטייט דארט. זאגט די איד, וואס זאל איך ענטפערן צו די גוי, ס'איז א חילול השם. דאס באדערט א איד. דאס הייסט, אוודאי מיר אידן טרעפן נחמה אין די גלות, אבער פארוואס שטייט אין די פיוט אז ס'איז נישטא קיין נחמה נאר אז ינחם? ווייל די אמת'ע נחמה וועט זיין ווען ס'זאל נישט זיין קיין חילול השם, זיין א כבוד שמים. דאס זאגט מען על אלה אני בוכיה, זאגט דער אור רוקח, בוכה קה, איך וויין אז דער אייבערשטער איז דארט אין די בכיה, דער אייבערשטער האט צער מיט דעם, מיט דעם האט ער צער. עיני עיני יורדה מים, שטייט דאך כי אין עבדים לאדוניהם כי אין שפחה, מיר ווילן זען די השגחה, דער אייבערשטער פירט אונז, זאגט דער אלשיך איני מנחם משיב נפשי, אלע צרות וואס שטייען אין איכה, וואס זאג איך, וואס באדערט מיך? אז די שכינה איז נישטא, ס'איז נישט דא די שכינה זאל מנחם זיין משיב נפשי, די שכינה איז נישט דא, מען זעט נישט קיין התגלות השכינה, דאס באדערט א איד, דאס פעלט אונז אויס אין גלות, דאס איז מען זיך מחזק, די תכלית. פון די ימי המצרים איז נישט נאר די אבילות, די תשובה, זיך מחזק זיין, וויסן די אפערטוניטי וואס א מענטש קען אויפטון פאר כלל ישראל, פאר תיקון השלום, צו ברענגען נחמה, אז ס'זאל בלייבן א רשימה פון די תשובה און די תקווה פאר זיבן וואכן דארף בלייבן נאך א תשעה באב, מען שרייט השיבנו השם אליך אויף תשעה באב, די אייבערשטער על שמך אשר חלל, ס'זאל בלייבן פאר זיך, מ'זאל לעבן העכערע לעבן פאר זיבן וואכן, אז ס'זאל קענען זיין כעין בעין יראה בשוב השם, אפילו איז דא אסאך צו וויינען, אבער די עיקר איז זוכן די תקווה, די חיזוק, על אלה אני בוכייה, אבער די אייבערשטער וויינט מיט דיך, די אייבערשטער צוזאמען. א מענטש זאל וויסן ער איז נישט אליין, ס'איז על אלה אני בוכה קה, דער אייבערשטער וויינט מיט דיר, און אונז וויינען פאר קה, אונז וויינען פאר דער אייבערשטער, און דאס איז יעדע צער, יעדע אבילות זאגט מען בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, ס'איז א גרויסע פעקל, יעדע מענטש איז דא אזויפיל שוועריקייטן אין כלל ישראל, יעדער מאכט מיר, איך וויל נאר זאגן נאך צוויי טייערע ווערטער, דער ערש צבי, דער טאטע פון רבי שמחה בן פשיסחא, ער איז געווען אין די צייט פון די נודע ביהודה, ער ברענגט עס אראפ. א יעדע מענטש גייט מיט מאכן אין זיין לעבן נסיונות, וויאזוי זעהט אויס די גלות? פחדים'דיגע ווערטער, מען זאגט אין די קאפיטל לולי השם שהיה לנו, דאס איז א קאפיטל אויף גלות, קוק די אייבערשטער וויאזוי מען איז אין גלות, און מען ענדיגט צו הפך, מען ענדיגט צו ונפשנו אונזער זעלע איז כציפור נמלטה. מפח יוקשים, אונז זענען אזוי ווי די בירד וואס איז כמעט געכאפט געווארן, איז ער מסביר דארטן, א ציפור זוכט עסן, ער שטארבט פון הונגער, ער גייט אויס, ער קומט א פלאץ, ער זעט עסן, מחיה'דיגע עסן, א בירד, און דארטן אבער איז דא א טרעפ, מען וויל אים כאפן און הרג'נען די בירד, דער ציפור, אבער ער פילט ער גייט אויס, שפרינגט אריין און כאפט זיך, און נאכדעם שלאגט ער זיך פאר פינף מינוט, און אה, ער האט זיך געראטעוועט די לעבן. אבער זאגט הייבט אן, ברוך השם האט צו עסן, נאכדעם הייבט אן וויינען, וואס וויינט ער נאכאמאל? אבער וואס וועט זיין מארגן, איך דארף ווייטער עסן, איך דארף טון נאכאמאל, ווער ווייסט צו מארגן איז צו געלונגען. זאגט ער, אויב די די טרעפ, הפך נשבר, די טרעפ צוברעכט זיך אינגאנצן, אה, דעמאלטס קען ער עסן, ס'איז א מחיה. זאגט דער ערש צבי, אונז אין גלות, יעדער מענטש מאכט מיט, פון ווען ער איז א קינד ווייזט אויס, אה, צו דער קען וואקסן, צו דער האט א שידוך, צו קינדער, צו פרנסה, געזונט, צרות מיט צרות מיט צרות, ברוך השם דער אייבערשטער געהאלפן, אבער מיר וויינען ווייטער, וואס וועט זיין מארגן ווייסט קיינער נישט, נאך א ישועה נאך א ישועה, ס'איז יוקשים, די די נפשנו, אונזער זעהל אין גלות איז כציפור נמלטה מפח יוקשים, דער יוקש איז נאך דא, ווען ס'וועט זיין די ישועה הפך נשבר, דעמאלטס זאל מען נאכדעם לאזן זיין ישועה. דאס דארף מען בעטן עזרנו השם השם עושה שמים וארץ, אז דער אייבערשטער קען מאכן די הימל און די ערד, קען ער מאכן אלעס, אלעס אפילו אין גלות. דאס, א מענטש דארף הארעווען אויף דעם, וויסן דאס איז טאקע די גלות, אבער מיט בטחון אז עזרנו בשם השם וואס ער שמים וארץ, קען ער אוועקנעמען אלע פראבלעמען. א מענטש דארף זיך מחזק זיין אין די טעג פון גלות, זוכן תקווה און הסתר. דער הייליגער חתם סופר זאגט פייערדיגע ווערטער, דאס איז אזא חיזוק ווארט, מען קען נישט אויסלאזן. ער ברענגט עס אויף די גמרא, חתם סופר זאגט עס אין די דרשות, די גמרא זאגט אין ראש השנה י"ח אויף די פסוק צום הרביעי וצום החמישי יהיה לששון ולשמחה, איז די גמרא פרעגט א קשיא, ס'איז דאך א צום אדער ס'איז דאך א ששון? ס'איז א שוועריקייט אדער ס'איז א ששון? די גמרא זאגט ווען ס'וועט זיין שלום וועט זיין ששון, פרעגט דער רדב"ז וואס איז די גמרא'ס קשיא? יא ס'וועט זיין ששון, וואס איז די פראבלעם? זאגט דער רדב"ז די גמרא'ס קשיא איז צום הרביעי די פאסט וועט ווערן שמחה, וואס איך גיי זיך פרייען אין די פאסט? ס'וואלט געדארפט שטיין יום צום הרביעי, די טאג גייט זיך בייטן פאר ששון ושמחה, וואס שטייט צום הרביעי וצום החמישי, די צום וועט זיך בייטן, ס'איז נישט די צום וועט זיך בייטן, זאגט דער חתם סופר לויט די רדב"ז פשט אין די גמרא, וואס איז די תירוץ? די גמרא ענטפערט נישט די תירוץ, זאגט דער חתם סופר די תירוץ, זאגן בקיצור וואס ער זאגט, זאגט ער, כשיזכנו השם, ווען ס'וועט קומען די צייט די גאולה שלימה און די אייבערשטער וועט זיך פרייען, וועט מען זיך נישט נאר פרייען אויף די גוטס פון די גאולה שלימה, נאר מ'וועט געדענקען די טויזנטער יאר וואס מיר יעדער האט מיטגעמאכט, און מ'האט זיך געהאלטן פעסט, און מ'האט זיך יעדע מאל מ'האט זיך געמאכט מ'האט זיך געהאלטן בטחון, מ'האט זיך געהאלטן שטארק אין יעדע מצב וואס ס'איז, און מ'וועט זיך פרייען דעמאלטס, וויאזוי האב איך מיך געהאלטן? און מ'וועט זיך אזוי פרייען אז די צום. דאס וועט זיין ששון ושמחה, כ'וועל זיך פרייען דעמאלטס ווי אזוי די צום אליין, איך האב געפאסט, איך האב אזויפיל מיטגעמאכט, איך האב געהאט אזויפיל צרות, ס'וועט קומען א טאג אז אין די גלות אלעס וואס מענטשן מאכן מיט, און מען האלט זיך שטארק, מען קומט צו דאווענען, מען קומט צו לערנען, און מען לאזט זיך נישט אפ,. דער צום וועט זיך איבערבייטן ששון לשמחה, נישט די יום צום, די צום אליין, די אלע שוועריקייטן, כשנזכור, ווען מען געדענקט, געדענקט מען די ענינים, נשמח בסבלותינו, זאגט דער חתם סופר, מ'וועט זיך פרייען אין די שוועריקייט וואס יעדער האט מיטגעמאכט, אין די זאך אליין וועט דער מענטש זיך פרייען, אז ווי שטארק בין איך געווען, ווי אייבערשטער האט מיר געגעבן כוחות, ווי האב איך זיך עס אליין מיטגעמאכט, ווי אזוי האב איך עס געקענט טון, דאס איז די נחמה וואס וועט קומען נאך א טאג וואס וועט זיין נחמת ישראל, און דער וואס שטארקט זיך יעצט ווען ס'איז שווער, וועט זיך דעמאלטס פרייען, יזכה לראות בנחמתו ובשמחתו, אין זיין שמחה אויך, ער וועט זיך פרייען ווי אזוי ער האט זיך געקענט מחזק זיין, ווי אזוי ער האט זיך געקענט שטופן ווייטער יעדן טאג מיט נאך א נסיון, מיט נאך א נסיון, ער גייט זיך ווייטער און הייבט זיך אויף, ווי אזוי קען מען עס מיטמאכן? אבער רבותי עס איז נישט גענוג וואס מען טוט אליין, מען איז זיך מחזק, יעדע מענטש האט זיך זיינע פעקלעך און אים איז זיך אליין ארויס שווער ארויסצונעמען, יענעמס פעקל איז גענוג צו העלפן יענעם, מען דארף זען העלפן אנדערע מענטשן, א מענטש וואס האט א צרה אדער שווערקייט זאל אויסנוצן זיין צרה צו געבן נאך א איד תקווה, נאך א איד האבן ישועות, איך זאג א קליינע מעשה וואס איז א באמבע מעשה, בקיצור, מיין מיין פעטער נאך א לעכטיגע גן עדן, רבי שאול בולד, מיין טאטע'ס ברודער, הרב לחיים לחיים, ער איז געזיצן שבעה אויף מיין זיידע ר' צבי אויף א לעכטיגע גן עדן, און די לעצטע טאג פון שבעה, ער איז אהיים געקומען די זיבעטע טאג, ער האט געהאט נאך זיין צוריסענע רעקל צוריסן, די קאר סערוויס נעמט אים אהיים, און אינמיטן די וועג זאגט ער סטאפ ביי די הויז. וואס גיי נעם א שאוער, גייט זיי באדט זיך איבער, ער קומט אריין אין א מענטש'ס הויז מיט די מיט די צוריסענע קליידער וואס ער האט, איז יענער מענטש, שאול, וואטס וויט יו? וואס איז מיט דיך? ביסט יעצט פון שבעה, גיי אהיים, וואס קומסטו דא בכלל? איך וויל זיך אוועק זעצן דא, די קאר ווארט אינדרויסן, ער איז געגאנגען צו די קיטשען, ער האט זיך אנגעפאנגען גיסן טייכן טרערן, יענער האט געמיינט מסתמא ער האט זיך דערמאנט וועגן זיין טאטע, ס'איז אים נתעורר געווארן, די פירסט סטאפ, נאכדעם ביטע, זאגט ער בארואיג זיך, בארואיג זיך, דער אייבערשטער וועט מחזק זיין, דער אייבערשטער וועט מנחם זיין, וואס קומסטו דא, מען זיצט אין די קיטשען, הער וואס א איד האט געטון, ער זאגט, ער האט געזאגט אויף זיך, ער איז געזיצן זיבן טעג באבלות אויף זיין טאטע, ער האט געהאט א צער, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט וואס דאס מיינט נישט האבן קיין טאטע, ער האט קיינמאל נישט געוואוסט וואס דער צער פון נישט האבן פילט האבן א טאטע, אבער ווען ער יעצט האט געזיצט זיבן טאג און ס'איז אים אריינגעגאנגען געבאקן דער צער פון נישט האבן א טאטע, האט ער זיך דערמאנט וועגן וועגן אים, יענער נעבעך האט נישט קיין קינדער שוין איבער צען יאר, אין פלעטבוש, איינער א משל, געגאנגען אין פלעטבוש, צען יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, האט ער האט ער געזאגט פאר ער גייט אהיים, האט ער מיט זיינע צוריסענע קליידער אריינגעקומען געוויינט, אה יעצט שפירט ער שוין וואס די צער פון נישט האבן א טאטע, יעצט קען איך אפשר שפירן די צער וואס מיינט א טאטע נישט האבן א זון, א זון האט נישט קיין טאטע, א טאטע האט נישט קיין זון, ס'איז די זעלבע צער, איז שפיר איך פשוט געקומען מיט די צוריסענע קליידער זיך אוועקזעצן מחזק זיין, געבן תקווה, מיטוויינען, ער האט אזוי געוויינט פאר א דרייפערטל שעה. מיט אים צוזאמען ביידע אנגעפאנגען וויינען, און ער האט געזאגט איך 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 וויבאלד איך פיל מיט מיט דיר יעצט מיט א אמת, און ער זאגט ער נעמט זיין צער און ער פילט יענעמס צער, וויל אים געבן א ברכה אז דער אייבערשטער זאל אים העלפן ער זאל האבן קינדער, רבותי ניין חדשים נאך דער ברכה האט ער געהאט טווינס, צען יאר האט ער נישט געהאט קיין קינדער, א איד, ערליכע איד, א איד נעמט די צער, נישט נאר מען דארף זיך אליין מחזק'ן, ער גיבט נאך א איד תקווה, ער מחזק אנדערע אידן, ער נעמט זיין צער און נוצט אויס, וואס וויינט ער נאר פאר זיך, נעם עס נוץ אויס פאר א צווייטע איד, דאס איז נחמו נחמו עמי אלע צוזאמען, אז מיט די טעג זיך אויס תשובה טון און טון וואס מען דארף, זאל מען האבן א תקווה און מחזק זיין נאך אידן אלע צוזאמען, און מען זוכה זיין ווי די תפארת שלמה זאגט, נישט נאר ישועה, נאר ווי מען זאגט ישועה נחמה, מען דארף א נחמה, נחמה איז פאר ישועה, נאכן ישועה דער אייבערשטער צוריק צאלן פאר אלע עגמת נפש, נחמות, ער דארף מען דארף מפייס זיין אלע אידן, כי אתה בעל הישועה זאגט מען ובעל הנחמות, ער וועט נאך צוריק צאלן, אייבערשטער זאל זוכה זיין צו ביאת גואל צדק. במהרה בימינו כי עין בעין יראו בשוב השם ציון במהרה בימינו אמן. קיימא לן שומר. געוואלדיג געוואלדיג! איך שוין שטארק באדאנקען אונזערע חשובע מנהל ר' אליעזר ברוך וואלף פאר די גרויסע חיזוק און די התעוררות וואס ער האט יעדעם אריינגעגעבן די ריכטיגע חיזוק און מ'זאל טאקע זוכה זיין צו די שיר חדש און מ'זאל זיין נאר לששון ולשמחה מ'זאל זען בנין בית המקדש במהרה בימינו אמן. 15 מעשית יק תורה וידי יתגדל. יתגדל ויתקדש שמיה דרבא. אמן. אמן. ברודער. יחי.